Марий йӱлан ойыртемжым тунемше-влаклан умылтарат. Марий тӱвыра Рӱдер республикысе тунемме верлаште сотемдарыше марафоным эртарен. Ты проект почеш Рӱдерын специалистше-влак школлаште йоча-влакым марий йӱлам модыш гоч туныктат. Тыгай туныктымо сынан вашлиймаш Оршанка район Кугунур, Советский район Кукмарий да Куженер районысо Коҥганур школлаште эртен. Шке шотан вашлиймашыште тунемше-влак мом пален налыт? Вашмут сюжетыштына. Тӱвыт мончаш пураш выньыкым тӱрлӧ-тӱрлӧ укш, шудо, пеледыш гыч пидыт. Укш ден шудым погаш олыкыш кайыме шеҥгеч монча ончаш кугуракым кодат. Уке гын, иктаж-кӧ толын, монча коҥгаште тулым йӧртен коден керт. Семык пайремын радамже да кӱлешлыкше. Кугезана-влакын ойлымо шомакышт да ыштыме пашашт. Тидым таче самырык тукым веле огыл, кугыеҥжат чылан раш огыт пале. Садлан республикысе Марий тӱвыра Рӱдер туныктымо пособий семын тиде пайрем нерген видеофильмым ямдылен. Таче тудын полшымо дене марий пайрем радам да марий йӱла нерген тунемше-влаклан каласкалат. Таче марий йӱлам арален кодымо шотышто, вияҥден калык коклашке шарыме шотышто, а поснак йоча-влаклан тиде марий калык йӱла деке йӧратымашым, нӧшмым пышташлан республикысе Марий тӱвыра Рӱдер марий йӱла тыгай лӱман этномарафоным эртара. Школлашке лектеден эн ончычак ме квест модмашым эртарена, марий йӱлам кузерак йоча-влак палат, кузе калык йӱлам шымлен шогат, могай модыш-влакым шке кундемыште модыт, кузерак краеведений паша школышто але районышто эртаралтеш. Тидым чыла шотышко налын, вот тыгай шотан проект эртаралтеш. Тылеч коч ме марий калык йӱла фильм-влакым ончыктена. Мутлан, кугече пагытыште каена гын шошо жапыште, мутлан, кугечым ончыктена. Ондакрак шошо жапыште мийыме гын ӱярням ончыктымо. Тыгакак шорык йол йӱла пайремым, фильм-влакым ончыктымо. Марий тӱвыра Рӱдерын эртарыме просветительский марафонжо республикысе тунемме верлаште эрта. Тачысе кечылан Рӱдерын специалистше-влак Оршанка районысо Кугунур, Советский районысо Кукмарий, тыгак Куженер районысо Коҥганур школлашке лектын коштыныт. Марий пайрем-влак нерген видеофильм деч посна тыгак йоча-влаклан марий йӱлан ойыртемже нерген каласкалат. Тидым тӱрлӧ квест модмаш, марий калык модыш гоч ыштат. Этнопедагогика моткочак йоча-влакым йӱла, йылмым палымаш моткочак кугу верым налын шога. Чаманаш логалеш тачысе кечылан йылме тунеммаш, сылнымутым тунеммаш, школышто урок иземмылан кӧра, предмет иземмылан кӧра йоча-влак южо школлаште шагалрак палат. А кудо вере мутлан мӧҥгешла куандара. Оршанке районысо Великопольышко мийыме годым моткочак сайын куандарыш, молан манаш гын, йӱламат йоча-влак сайын палат. И модмашкат кумылын ушнат. Да тылеч коч кузе мутлан калык мурым йоҥгалтарат пырля иквереш, моткочак куандарыш чынжак. Тыгакак тыгай модмаш дене Куженер районысо Коҥганурышко мийыме. Палантай лӱмеш колледжышко да моло вереат эше тыгакак лекташ тӱҥалына. Самырык тукымлан марий йӱлам ешыште да школышто туныктымо нерген шукерте огыл Меркаҥашын шошо сессийыштыже мутланеныт. Тиде форум кышкарыште Юмын йӱлан ушемын 30 ий темыжлан пӧлеклалтше конференций лийын. Тушко Башкортостан, Татарстан, Удмурт республикыла, Киров, Свердловск, Угарман да моло кундемла гыч онаеҥ да мер пашаеҥ-влак толыныт. Школлаште марий йӱлам туныкташ учебный пособий-влакым лукмо йодышымат нӧлталыныт. Мемнанлык ончыклык эше кугу шымлымашым вуча. Ме шкенан марий калыкын юмын йӱлажым, историйжым, тошто он-шамычым, тошто шнуй-шамычым ме кычалаш тӱҥална, ме пургедаш тӱҥална, мемнан шкенан ме туныкташ тӱҥална. Вот Казань олаште уже ме шкенанын туныктена религиоведений дене, кудо шинчаш тӱҥалыт уже араб йылмым или мом, тыгай рикведе-шамычым чыла кушто мемнан юмын йӱлана, кузе вес юмын йӱла-шамычын могай кылдыш уло мемнан, могай кылдыш иктешлык уло, тиде мемналан кӱлеш. Ме шкенан олена марий калык эре олена, мемнан ушкал манна ожно кочкын. Мемналан тиде чыла пӧртылын, но тудо кузе пӧртылын, могай ожно письменность лийын, кушто тиде уло, кушто тиде кушан ти уралтын. Тидыже И тиде чыла мемнан деке шке толын лиеш. Икманаш, ончыклык паша кӱжгӧ. Садлан марий йӱла да пайрем дене йоча-влакым школ парт кокла гычак палдараш гын, кушкын шумекышт нуно тӱҥ шот-радамым палаш, а ужым шке гыч тунемаш тӱҥалыт. Кажне школышкак миен шумо шуэш ыле. Тиде икымше ончалаш марий йылме туныктымашлан кузерак мелын шогат, могайрак паша ышталтеш, урок деч ӧрдыжсӧ пашам, этнокультур виктыш дене паша кузерак кая, тидымат шымлен ончалме шуэш ыле. Туныктышо-влак дене, ава-ача-влак дене, школ администраций-влак дене кутырымо шуэш ыле. Да вес могыржо йоча-влак шӱмаҥдаш марий сылнымут деке, йӱла деке моткочак шуэш. Тачысе кече марте рӱдерын пашаеҥже-влак ныл туныктымо тӱнежыште лийыныт. Туге гынат марий йӱла дене просветительский марафонын тӱҥалтыш лектышыжым палемдат. Но тудо койын вашталтшаш, вет ончылно эше ятыр школ да ятыр вашлиймаш.